Si, esaki ta korekto. Nos ta sumamente emoshoná i ta un plaser pa nos introdusí nos Visa Chip Debit nobo. Nos a kuminsá kaba desde 24 di mart pa tur nos klientenan di RBC, zowel klientenan personal i tambe nos ta hasié pa nos Simple Partnership i tambe pa eenmanszaak. Kiko esaki ta? RBC ta keda invertí den teknologianan nobo pa nos klientenan pa bo keda alineá na e desaroyo aktual. I esei ta juist un di e key factors pa ku RBC ta keda invertí den teknologia pa asina nos duna solushon inovativo, fásil i simpel pa nos klientenan. Anto, pa ku esaki, mi ta kere por ta hopi hende sa kaba kiko e Visa Debit ta. Pero just pa mi duna un par di features nan, manera bo por hasi uso hopi fásil i sigur di bo karchi, pasobra e tin chip en pin, bo lo tap, dus wireless contact, dus esaki ta sigur i bo sa, fleksibel, bo por usa komo un credit card ku e fondonan ku bo tin disponibel i bo por usa na ATM i na no center di POS systems, zowel lokal als internashonal. Awor kon nos ta aki, manera mi a bisa kaba, nos a kuminsá desde 24 di mart. E ta solamente pa nos klientenan personal, eenmanszaak i simpel VBA, sorry, maatschap. Anto e ta hopi hopi fásil. Bo ta bin den nos orarionan ku nos ta traha normal, di djaluna pa djabièrnè. Anto bo ta bin, bo ta bisa bin pa kambia mi karchi. Anto pa nos tin hendenan asigná spesífikamente pa yuda pa aktivá. Anto kon nos ta hasi esaki hopi fásil i hopi simpel pa ta konveniente pa nos klientenan. Nos ta hasié via FAM. Dus nos tin un skema, anto ban pone, mi ta duna un ehèmpel, di ATD, bo por bin buska kaba di 24 di mart te ku 25 di aprel. Dus nos ta sigui bijvoorbeeld, si bo fam ta ETH, bo por kuminsá di buska di dia 5 di mei kaba, te ku 23 di mei. Anto dus nos ta bai di ITL, bo por buska kuminsando 26 di mei, te ku 3 di yüni. Anto asina nos ta sigui ku bijvoorbeeld NTO. Bo por kuminsá buska desde 16 di yüni te ku 27 di yüni. Despues nos tin PTR, ku ta kuminsá 30 di yüni te ku 1 di yüli. Anto último tambe ta STZ, ta kuminsá buska desde 4 di yüli te ku 25 di yüli. Awor pa esaki, mi sa ku tin biaha nan tin fam nan ku tin strepi, bijvoorbeeld De Jong. Den kaso ku bo no ta bai na e de, pero bo ta bai na de e jong, dus e J, anto outomátikamente bo fecha di buska ta entre e fecha di ITL, ku ta 26 di mei, te ku 3 di yüni. Si bo ta kasá bijvoorbeeld, anto bo ta kasá, anto bo ta kasá ku Herman, anto bo fam ta Laclé, soltera, bo ta usa bo fam di soltera. Dus awor bo ta bai back na e fecha di L pa buska te tal fecha. Awor hopi fásil tambe kiko bo mester bin kuné. Kiko bo mester bin kuné? Un identifikashon válido, e por ta bo ID, e por ta bo rijbewijs, e por ta bo paspoort. Bo ta bin tambe ku prueba di bo adrès, e por ta un utility bill na bo nòmber, no mas bieu ku 3 luna, òf e por ta tambe bijvoorbeeld un papel di 5 florin di bevolking, no mas bieu ku 3 luna. Hopi importante tambe, ban pone si bo no sa si bo kuenta ta aktualisá, bin ku dos ID, ta welcome. Nos ta update bo kuenta e ora. Tambe ta hopi práktiko pasobra bo ta bini pa buska bo karchi i bo ta sali ku bo karchi. Dus nos ta yega prente, anto einan nos ta splika tur e kondishonnan, e featuresnan i tur loke bo mester tene kuenta kuné pa ku e karchi aki. Anto bra asina ku bo ta asegurá ku bo ta haña. Hopi importante, wak e schedule pa bo kòrda bon pa ki dia bo por busk'é, pa kiko. Pasobra mi ta duna un ehèmpel, ainda nos tin e karchi blou, pero dado momento, ora bo fecha yega, e karchi blou no lo traha mas. Dus awor bo lo mester kuminsá echt traha ku e blanku. Dus atrobe nos ta echt pidi tur kliente wak bo fecha di bo fam pa bo pasa busk'é in between. Si bo ta bai biaha net den e fecha, bo ta laga nos sa, pero nos por yuda bo, bo ta bai riba e website, tin tur informashon available pa bo. Tambe kiko mi por menshoná, un par di kos ku mi por menshoná, e limit. Ora bo lanta, bo por lanta pa dia te ku 2000 florin di bo kuenta. Si bo tin mas ku un kuenta, te ku 4000. Anto bo por swipe te ku 15.000. Ku en total, bo tin 18.000 si bo tin gana di gasta plaka di un dia. Tambe nos tin ku internashonalmente, bo por lanta te ku 2000 dòler. Bo por swipe tambe te ku 4000 dòler. I combined, e ta keda 4000 dòler. I esei di mas leuk ta, ku bo por tap, manera bo bisa kaba, hopi easy. I bo por usa komo un credit card. Naturalmente ku e fondo ku bo tin available, dus esei ta e diferensia. I tambe hopi importante, bo sa, bo ta bai keda ku e karchi blou. Pakico? Paso tambe tin cierto POS cu no ta cla ainda pa e cambio di blanco, pero no preocupa, ora bo bin, nos ta splica tur esaki a base di condicion, tur loke tin features, no? Un cos tambe cu ta hopi leuk di esaki, nos tambe ta yuda pa e Visa Alert. Kiermen, ora bo haci un transaccion, e tambe registra e e-mail, anto via e e-mail, e tambe sabi, bo tur transaccion cu bo haci, e ta keda un tarheta di credito, dus tin un hold, pa bo di 10 dia, ora bo haci. Anto, e unico cos, bo check e balance via bo online banking of bo ATM, mas semper bo ta haci. Y no ta keda mi nada mas di invita gewoon henter pueblo di Aruba pasa, vooral nos clientenan pasa, awor cliente personal, tur nos negoshinan tambe haya un later datum, pa awo si nos ta yama eenmanszaak ku maatschap bon bini. Anto core fecha si, core bo wak schema, wak bo fam e busque prome ku bo fecha, mas mi a splica caba.